Mwasaba bwanji nonse madzulo ano yafika nthawi ija timakupatsani za nyengo. Kunazizira mawawu madera ambiri a mdziko muno monga uchitedze ku Lilongwe ndi mulingo kwa na 6 10 kubola ndege la Kamuzu ku Lilongwe, Phalombe komanso kwa Vumbwe ku Tcholo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo yapatali madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo yozizira makamaka usiku uno komanso m'bandakucha. Tiyembekezerenso nyengo ya mphepo madera ena a mdziko muno makamaka mchigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mphepo yamwera ikhaso ikupitira kuwomba pa nyanja zathu nthawi zina monga nyanja ya Malawi komanso ya Chilwa ndi chentonse amene timagwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizirapo asodzi tikapitirize kukakhala odziteteza. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe ziyambe kufika mdziko muno kuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumwera kumvumaku kumafalikira madera ambiri a mdziko muno zomwe zizozizira komanso zachinyontho chomverera ndithu. Moti usiku uno zosadabwitsa kwenikweni kuti nyengo ya mitambo yapatali ikhalapo ndithu madera ambiri a chigawo chakumwera komanso nyengo ya mitambo yochulukirapo ikhalapo madera mchigawo chapakati ndi kumpoto kwa dziko lino kuphatikizapo nyengo yozizira komanso ya mphepo m'madera ena. Nyengo imeneyinso ikhala ikupitirira mpaka mmawa kuphatikizapo nyengo ya chifunga madera ena makamaka omwe ali okwera komanso ena amuzigwa. Kudzafunda mmawa madera ena mdziko muno monga kwa Nkabu, Nsanje komanso Mangochi ndi mulingo kwa na 16 matentembekeze nyengo yozizira kupitirira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mawa masana tiyentembekeze nyengo ya mitambo yapatali kudzapitirira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino kuphatikizapo nyengo ya mphepo. Kuyembekezeranso nyengo yotentha madera ena ochepa mawa masana monga kwa Nkabu komanso Nsanje ndi mulingo kwa na 29 matentembekeze nyengo yofunda kupitirira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mkucha lino lachinayi tiyentembekeze nyengo ya mitambo yapatali kudzapitirira madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo ya mphepo. Kuyembekezeranso nyengo yozizira kupitirira madera ambiri a mdziko muno usiku komanso m'bandakucha imene nyengo yofunda izikhalapo chakumasana. Madzulo ano munali ndine Tapwa Khota.